Kidding crew rong aradapan golakhat asoratum kethertekang. Habar kehat LAC along BJP atum asok boy ingrai piwang. Thepak ingleng arong arat PMAY hamso kelong dun der jok ning kang samse chepaklang. Kardom pini ada bertalang paneli sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Kar benglong anathupen pini arnian ta kipang vidun kranga jok kar benglong pen golakhat district a hoy kido keding krolong ong dung golakhat la sortum risim rongrang pen ludam paksi ni thompli angbong cheterek atnang jipusi kethertekang. Abatai golakhat pen kar benglong a hoy keding krolong longli alam ke puthang birta pachitak erapita kar benglong autonomous council apen ki ong dung hamphang song atum kipang kredung kranga joini golakhat asoratum PMAY ahemso aron rai pen nang ki mabang chibi koksi kar biarong risim rongrang pen ludam paksi ni thompli angbong hemarit chi utekang etang jipusi thertekang lu lapu on ke therkang long lokke kar benglong kachari atum ahoy kedo arar tumapan kaching hon kabia jok lupusi koida memile bangso lama puthak daithor police pen bokaghat police atumta keding kro alongan pale dunsi phere nangni nitum keton kelang pen nang raidun jipusi aning pathedekang bonta bangso de malong pini penable atemon kang samchikali halapu kar benglong political asong atum arniga mai thai kapadolok lapu adoya hoyalong kedo arar tumabangki kisung kachachak dun nanglo kar benglong hamphang asong atumta dopeklong bonda longri ke raikom japan RDP don wange pisi kisung ke phora ratum pherangke athengo ningduk alam the chepaklang pon Prabjen pen kar benglong autonomous council chariatum laso puthak pither the pasai dengde polote kewangji arni kaphere meme alam kita nang dokok ta the dolamara pen arji sonong phar kar benglong lai Habar kehat Rajya Pahemtun Congress asai hemalong Block Congress claim bang amai kapado ponohon don pharo isira thongke pratroksi BJP araratum Congress along kachpok don Kedamtang preni phai pliarni Habar kehat Rajya Pahemtun along Block Congress claim bang amai padupon Block Congress maipho jirhon hanse kachare pon amailong APCC accountant bangpi Sahanas Jasmine Haq KADCC Amaipu Minister Barim Khorsing Inti Working President Ashok Teron Dun Maipu Ratan Inti Kongchun Bang Rajan Bora Hawar Kehat MCC Amaipu Diuri Lektheatum Bendanglok Ki Ongdung Congress Raratumda Chitong Dun Mayalong Assam HAD Minister Barim Khorsing Inti upon Kedam Tang Arni Alang Liki Claim Kedam Angthek Kimepu Penajok Don Pharo Isira Thongke Pratroksi BJP Araratum Amethang Asongalong Chiodun Bupsi Congress along Kachipa Ogdon Angthek Chipaklang Don Riti Mayalong APCC Akongchun Bangpi Shahanas Jasmine Haq Kaninje Ponatengke Non Kivangji MLA election hotke Congress atumsi Highwekpo Lapen Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Monghang Aphanta Paramvekpo Anparta Council Sitame Congress atumsi Sorkar Chari Ponpopusi Pherangke atum Athengno Ningjepon Working President আছে অশোক তেৰং ডাঙৰীয়া আৰু ইয়াতে আমাৰ ব্লক প্ৰেসিডেন্ট আছে আমাৰ হাওৰাঘাট ব্লকৰ তেওঁলোকৰ নেতৃত্বত আজি এখন ওয়াৰ্কাৰ্স এক্সিকিউটিভ কংগ্ৰেছ দলৰ পতা হৈছিল আৰু সকলো আপোনালোকে দেখিছে ইমান মানুহ আহিছে কংগ্ৰেছৰ প্ৰতি যিটো উৎসাহ সেইটো পুনৰবাৰ আমি দেখিছো নিৰ্বাচন আহি আছে আৰু আমাৰ বিজেপি দলৰ পৰা আৰু অন্যান্য দলৰ পৰা আজি বহুত সকল 600কে বেছি লোক আজি যোগদান কৰিছে কংগ্ৰেছৰ আৰু এইটোৱে দেখায় যে কংগ্ৰেছ দলৰ জয় নিশ্চিত আৰু যত ইমান মহিলা আছে মহিলাসকলৰ মৰম আৰু অন্য দলৰ পৰা কষ্ট পাই পেলাই যিখিনি মানুহ উভতি আহিছে আৰু আমাৰ নিজৰ যিখিনি কংগ্ৰেছ কৰ্মী আছে আজি আমাৰ হাওৰাঘাটৰ আৰু গোটেই কাৰ্বি আংলং জিলাত আমি নিশ্চিত যে আমি হেৰি তুলিৰামক আমি খেলিব তুলিৰাম ডাঙৰীয়া খেলি পঠাবলৈ আমি সক্ষম হওঁ আৰু পুনৰবাৰ কংগ্ৰেছ দলক আজি আমি ইয়াতে প্ৰতিষ্ঠা গোটেই হিল কাউন্সিলত আমি কৰিবলৈ আজি আমি সকলোৱে আগবাঢ়ি আহিছোঁ Habar kehat pen Harsing Rongpi Lapen Phuloni pen Dirchuna Rongpi Karbianglong live
non malom Karbi Anglong life abitung pen Karbi Anglong atokanu along kedo sikachilang hemalong doctor nurse pendanglok dowai daru longpon pema bangso puthak Karbi Anglong life kelang aradatum lapen sorkar atumaphan ahok pen kapachini japhan pardon ron pen siding pon Lasonsi lakha ingko rahini Diopani constituency angkang upper Diopani bohakang tuyalong kedo health and wellness center along sitami pherangke subhaste rangpen adimak longan palidam bangso hot adongarai kedo arongaratum chetong donsi bangso HWC along kopi ko sonpensi kedam bomma bangso puthak chingki chithan pon bangso hot ratpen kaningje ponatengki upper Diopani along kado kabe rong ingko raphodo kado kabe araratumta bangso sub center nangkibi pen aninga rongno bonda doktor atuma bangke hithi iroyalong nithom thli anse bangchot lasi nituma phan bangso sub center along ajo anaro doktor nurse kapadoklung jia phansi sarkar aphan tuning ripon lupusi ningje pon apade pani arada tum nilitum ningke hangke labangso adaktor lapen anasabang parliament anibang labangso hospital long kepadoji phan lasi nilitum apade pani arada tum kachuning ri ke lahlo nitum district council sorphan CM lapen la medicare anat IM tumhan kechuni ri kang tung ke lahlo alang litum ajat awar sai pele claim sita la nilitum apade opani rong koira po arat akisung along labangso a hospital long nurse lapen doctor ajo anaro na padui phansi nilitum kechuning ri lo La anchot kali radaphan matha ponra bangso sub center tongsekot ke sokache ponaphan ambulance home doctor atum ajo anardo kapadoji abuha setami kimrang pi ponasonte messenji athe itum ke soke tanwat ahot ladak inkir checkpo bokajana long ansi ke soche ponang berno lasi sorkara himpen upper Diopani aratum aphan ajat abidi pensita sainang deng pinangji pusi ratpen ningje ponthu nilitum labangso hospital lo kisu kichipon kichiwan nilitum gari awe auto penanwe posi nilitum aphan councilor sor phan kachuning ri gang tung kachuning ri ke lahlo ambulance ita nilitum phan na dagnang pinangpo na ambulance dolote nilitum kisu ke une kachipon sita ajo phero sita nilitum la dagle un e pusita ke pon dia warsai lapen la hospital pen rong alo dapen 12 kilometer 13 kilometer an sini tum rong do labang sorong sitame ajo sudelo analo sitame sudelo puten nilitum ke charchong si ke wanang la so posi ambulance bang akenang lo la si council sorban mani medicare em handa ke chuning wi ke la henlo nilitum prap jingpen labang so ambulance ita nangki piye phansi nilitum chuning ri parpik lo lapen anparta bangso sub center along kangpo hot kai ke amat nurse lapen doctor atuma matsi hemkar kokar pheknang si thekponong bomno lasi kar kokar pheka sai ki claim japhan inut chokidar pek ponang jiputa herang ke thengno nang pachini don langchi thingben subhas terang karbeng live non malom so dihina mophan bertang ton ponik sina humri dam ikha dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along adim lake dipu ronghelan Don Bosco Higher Secondary School adu dihena mobi puthat betar jupon thiklona Kidukil agarra tomaphan mesena hem dolong nang chipu central sarkar pen matha ponsi hemso kimpi ponno bonta parivartan sarkar ke dohot richo hidi thepak englang arongalong kidukil agarra tumke non puanta PMAY hemso longdon dipin lang
Langpher constituency arlo richo hidi hepak inleng arong along non paribartan sarkar ke doba mahota kiduk ke lagara datum PMAY ahemso kelong dun mangbedat ke manghudun mimi alam binong geotech ke enahot tangkanang ciputa pidom rentilo bonta non hemso kelong dun amenalo nangkeli apor hoda bangke kiduk ke lak ahem arit kabeto mabang longdun desi ahem gari motor mati sakuri ke doatum se longdun thurong Kelong dun chit atumta idonalong humni humthong kelong dun arata tumta do pusi pherang ke aphan nang pachini dun tung ke la hemso ke long e posini lituma bangke hemso long bek nangi pojari lo ni litung ke la si kelong le atum han an kelong le pen pachoman rap bek nangi pusini litum ba kamat hal ke la sini litum bangke la hemso la nang lele dak bolo hedi menang lele det koloni li tumbang ke dal jitu la horen leng tum hem ta dam lo ni li tumbang ke nang thak rai nyo la duta tinta nang ke li ahem an apon ni li tum hanang thak rai nyo put ni li tum ti dam lo sitame alang tumbang ke la sonta nang groi kre angko la ben la hai non hem so alis la hai pota dake blok long ke long le ho ni li tum ho dok moka nang kiri si sewang si nang ke long cho nang tum blok le dam ta pi choi pon long am thik sini thanai pom La ancho takali rong along pen songja kache krong atum horan ingleng pradip tiso topon ingleng lapen nirmol tiso atum rong along job card pangrompo job card atangka suri pli long lote ahem phu atum aphan pharo pho anse pichot titi puta nang chithanu neti Ante bangke long nai pite bangke son ne ni li tum blong bangke photo bangke jote bangke nang palut lo naw thai lo ama bangke ahem bangke nang lele dat lo Foto bang ke uthai pon iklo he ani ko kuma he ma side am tan uthai ke na uthai pon erlo ama he bai non ba nang dele dat na ko la si job kar ta he pinelo e army pen lo te la e don han pon jai to ni tumanan ko na ko on te de te jalo ke ko am do so pe ni tum ka chong hong nang anta sanga kat nang te sanga kat long Lasi lapuson rada tumaphan kachong thui chobai chokai amone datum phan non ke dobam asarkar tum tarle pamesi ahokpet akang sai piponang ji lapen PMAY ahem sota kiduk ke la karar tum si long bek nang ji puta non ke dobam asarkar tumaphan kachoningri padopon Volong komaji penvel sonterang karbenong live Mahamaya constituency Ampukhore along self-help group abotung atomaphan Phuloni Animal Husbandry and Veterinary Asai Campaign Patir Piponsi Ake Japan Vokakaso ke Ranamai Padopon Kedamtang Preni 5 Pliarni Adap Abirta Malong Ampukhore Tobar Kachitogalong Phuloni Dog Breeding Ahinpen self-help group atomaphan Vokakaso ke Ranamai Padopon Bangso ke ron ke bagamailong Mahamaya MSC mate Karbenglong Autonomous Council Lunsing Teron Alohi Sarpo Amanpen Chetongdonsi Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron VDC Chairman Barem Longsing Tokbi VDC Klembangpur Rajesh Teron Atum Pendanglok Penangan BJP Asongjapo Songjapi Atumta Chetongdon Mayalong Mahamaya constituency along Kado Kawe polling station Thongkebra EC Angbong Pen EC Apoling along Hinini self-help group atumaphan Lunsing Teron Aradengkensi John Kep Vokakaso Ake Joypen Rondundo Sonsi Bangso Avokak Kalana Pamipen Ali Kachapalong Jopothak Kachitongdon Dr. Loni Dattapen Dr. Ruka Sante Rangatumsi BD Sore Pidundo Mahamaya constituency along Kado Kawe Thongkebra EC polling station do Lasi a polling station 3 along self-help group mate Chirap Saroy Abotung Hini atumaphan Vokakaso John Kep Ronponong Lopusi Teron Sanghopen Ningjepon Veterinary Department and Mahamaya Homosti Afan John Tharu Phraja Karnamati Lasidami to Mahamaya Angkang Alu Thongkebra EC police station do halos of police station andar along self-help group Hini John Popo John Kep
bisa lokal committee long pini ke ron pong lo pini dak am pupuri long nasi ledang ni tum so kilo nang buka betul di pang lain nai mat so kita tum tenta advance kita lo akan lisan kan nang tu ke buka pang lain kan ya isi kan harus kini nai ai tak Dong mukak pan Samsung inti Karbiang Long Live. Pini Adap Abirta 05 Oct domi thangmi kardom.